Bore da. Croeso. Mae'n bod di mawrth. Okay, it's Tuesday morning. Welcome to our Ffit Yn 5 session. Today, 5 sessions, okay, 5 sesiwn, rhywun peth ag arfer. 5 munud o ymarfer corff, a wedyn byddwch chi'n gallu clatio mlaen gyda dydd chi. Falle bod lot o chi nawr nôl yn ysgol, so falle chi fod yn neud hwn fel sesiwn nôl yn ysgol hefyd. Yeah. So a lot of you might be back in school now, especially if you're in primary school. So you can do this in school in your class as well, which is really, really good. So i ddechrau'r bant, ni'n mynd i fynd mewn i warm-up, ni'n mynd i twymo lan. Ni'n mynd i wneud warm-up debyg i hwn o'r blaen, so ni'n mynd i fod yn edrych ar y joints i gyd, a ni'n mynd i fod yn symud pob un o'r joints yn barod i wneud y 5 gweithgaredd. Okay, so the warm-up this morning, I've done it before, so we're going to be working and mobilizing all the joints in the body, getting them ready for some physical activity, and just getting our bodies ready to do the activities. So mae 5 gweithgaredd gyda ni heddi. Yr un cyntaf yw skipio uchel. Yr ail un yw hopo neu hercian i'r ochr. Un rhif 3 yw sit-ups neu eisteddiadau. Rhif 4 yw tapo'r heel. So ni'n gwneud o'r blaen, fe ni'n tapo'r heel fel hyn. A wedyn yr un ola yw squats. So byddwn ni'n mynd lawr fyny i'r squats. Wedyn byddwn ni yn cyffwrdd a pen-glin i pen-elin ar y ffordd lan. Okay, so they're the 5 activities today. High skips, side hops, sit-ups, the heel taps, and then the squat into an elbow touch. Okay, so gobeithio bod gyda chi digon o le yn barn ni twymo lan, a na gyd ni'n gwneud yn ddechrau bant yw just cerdded ar y spot. Okay, so we're just going to walk on the spot. Ni'n mynd i wneud yn siŵr bod y breichau ni yn mynd nôl ymlaen hefyd. Okay, so codi'r pen-glin yn ymlaen off y llawr. Dyna ni fod yn tapo. Wel, mae'n sŵn tapo wrth bod ni'n dod ar trad nôl lawr i'r llawr. Okay, ni'n mynd bach yn gyflymach. So you're sefyll yn syth. Okay, make sure you're standing up tall. We're not crouching down like this. But it makes us syth. If you weld leaving set down and syth. Okay, now ni'n mynd i fynd mewn i side taps. So ni'n mynd i fynd tap i'r ochr, wedyn tap i'r ochr draw. Okay, so mae hwn yn dda i'r hips. Okay, ni'n symud yr hip joint. Cwbl eiliad y to. A nôl mewn i marcho. Okay, nawr ni'n mynd i rowlo'r ysgwyddau. So ni'n mynd i rowlo nhw nôl, a wedyn rowlo nhw ymlaen. Nôl, ymlaen. So yr ochr, wedyn nôl, a ymlaen. Da iawn o shake it off. Okay, nawr ni'n mynd i fynd ar heel, okay, so cefn y drod. Ni'n mynd i fynd am ymlaen, a ni'n mynd i toucho fe tu flaen. So mae hwn yn dda i'r pen-gliniau. A ar yr un pryd, ni'n mynd i wneud y gweithgaredd hyn gyda'r pen-elin. Okay, so we're doing 2 things at the same time here. We're working on our knees and ankles, as well as our elbows. Okay, ar ochr, chi'n gallu gweld. So plug your pen-elin, and then the pen-glin yn syth. A nôl mewn i marcho. Okay, am ryw 20 eiliad, ni'n mynd i cael jog, just to fynd bach yn gynt. So, ni'n barod, 3, 2, 1, a bant yn ni. Da iawn, 5, 4, 3, 2, 1.
So eisiau gael bach i breichiau coesau. Gobeithio bod dŵr gyda ni, lle ni gael sip bach o dŵr. So, gweith gael y cynta, so skipio. Os chi'n cofio, mae skipio fel marcho. So mae opposite arms, opposite legs, ni'n gweud. So os mae'n tro dyn ni mlaen, mae'n braich dyn ni mlaen. So ni'n gweithio ar opposite. So pan ni'n skipio, ni eisiau skipio yn uchel heddi, achos ni'n canolbwyntio ar skips uchel. Okay, so high skips this morning. So that's our first activity. Gobeithio bod digon o charge fan hyn. Ni'n cael ni fynd. Hwn lawr fan hyn, pawb yn gweld. Okay, so first one, high skips. Hwn yn gret os ni yn dosbarth, achos sy'n eisiau lot o le yn ni. So mewn i marcho, a wedyn, mae'n bach o bounce iddo. Okay, ni eisiau mynd yn eitha uchel. Achos taw high skips yma. Okay, mynd i'n siŵr o cefn yn syth. Da iawn. Pepeiliad. Good job. Okay, cofiwch ni'n cael 20 eiliad rhwng hanner ffordd trwy bob gweithgaredd a wedyn 30 eiliad ar y diwedd. So ni'n barod i fynd to. Back to ni. Iawn chi. Dyna hwn cael ei gweithio lot yn galetach. A wnaethon ni yn warm-up. Da iawn chi. So mae 'da ni 30 gyda'r rest. Side hops yw'r un nesaf. So os chi'n cofio, ni'n mynd allan un gos, byddwn ni'n hopo draw o un ochr i'r llall. Okay, so we're going to be hopping from side to side. Depends how much room you've got, okay, how big your hops can be, but we're trying to really keep our balance as well. Os chi mewn cadw'r olwyn, ni fod yn mestyn o un ochr i'r llall, okay? So, off ni. Okay, so cadw'r pengliniau yn soft, cadw'r balance am sy'n ni'n lando. Da iawn. Good job. So as I was saying, if you're in a wheelchair, it's a good one to try and reach over as far as you can. So we're going from side to side. Okay? Unrhyw un o'r gweithgareddau yma wedi galed i chi, newch rhywbeth tebyg. Okay, so do something similar. Okay, ni ddim eisiau bod yn llonydd, ni eisiau gwneud rhyw gweithgaredd. Okay, hyd yn oed os yw'r cerdded ar y spot yma, mae'n bwysig bod ni yn trial symud gymaint ni'n gallu. Ddim jyst nawr, ond yn ystod y dydd. Da chi cael y fynd. Okay, good job bach o dŵr. So ni nesaf, sit-ups neu eisteddiadau. Mae lot o ffyrdd allwch chi'n neud hwn. Ni'n mynd i fynd ar y llawr, gorfod yn fflat ar y llawr. Ni'n mynd i fod defnyddio'r core muscles, a ni'n mynd i fod dolan a lawr yn slow bach. Okay, so stem ni lawr ar llawr, tran yn fflat. Fi'n mynd i roi dŵr yn bros y chest. A ni'n mynd i fynd lan, a lawr, yn araf. Sy'n eisiau ni fynd rhy uchel. A ni'n gweithio'r muscles yn y canol fan hyn.
Da iawn, cael fynd. Da iawn chi. So rest nawr. Wedyn byddwn ni'n mynd to. Sawl ffordd gwahanol gallwch chi wneud rhain. Gallwch chi fod yn rhoi dwylo ar bwys y pen. Gallwch chi fod yn rhoi dwylo lawr ar yr ochr. Gallwch chi fod yn codi tra'r chi lan os chi moyn. Ok, mae hwnna'n un yn wahanol. Sawl ffordd gwahanol o wneud yr un math o gweithgaredd. Ok, peidiwch wneud gallu gyflym. Try to make sure it's nice and controlled. Da iawn. So, gweithgaredd rhif 4. Yw y heel taps. So, fi'n gwneud gyda brech yma, so ni fel sharp T. A wedyn ni'n mynd i fod yn plygu ein pengliniau. A ni'n mynd i fod yn cyffwrdd a cefen y drod. Iawn. So, 30 cynta, ni'n mynd i fel falle bach yn arafach. Jyst i gael y symudiad yn gywir. Okay, so to mae'n bwysig bod ni ddim yn plygu lawr, bod ni'n trio cadw cefen yn syth a tawr drod sy'n dod lan. Okay, so os fi'n neud yr ochr hyn, chi'n gallu gweld, mae cefen fi dal yn syth, fi ddim yn mynd lawr fel hyn, cefen syth. Da iawn. Tro hyn ni'n neud y bach yn gynt, gen i bach mwy o rhythm ynddo fe. Okay, so we'll do it a bit quicker this time. Mantini. Ni'n cael bach o bounce mewn iddo fe. Check out the balance. Da iawn. So, un gweithgaredd ar ôl. So, wneud y squat. Okay, so cofio. Ni'n mynd lawr plygu pengliniau ar y ffordd nôl lan. Byddwn ni'n dod â un penglin i un penelyn. A wedyn byddwn ni'n newid y drosto. Okay, so munud fach ar ôl. Pawb yn barod. 3, 2, 1. Mantini. So lawr y squat. So, cofio wneud e'n eitha araf. Nice and controlled. Tra cael y cefen yn syth unwaith to. Da iawn chi. Good job. Beth di bod na? 30 geiriau fach to. Anthony. Da chi, good job. 5 munud wedi gorffen, 5 gweithgaredd wedi wneud, ffantastig. Mae'n bwysig nawr bod ni'n oeri, bod ni'n cwlo lawr. So, na fi wneud ar y spot hefyd, so ni jyst yn mynd i fynd nôl i gerdded, neu martio. Ok,
Fi'n gwybod os chi mewn dosbarth, lle bydd ddim lot o le gyda chi, i chi gallu cerdded rownd. Ni'n gwneud y taps i'r ochr to. Da iawn. A ni'n gwneud y heel taps. Ni'n cael bach o stretch hefyd i'r hamstrings. Just stretch yn y mas tyma bach. Ni'n gwneud y sgwydden, ni'n mynd yn ôl, ymlaen. Da iawn, shiglo nhw off. Ni'n mestyn lan, uchel. Ni'n mynd nawr un ochr. A nôl i canol. Ar ochr arall. A unwaith to. Da iawn. Da iawn chi. Cofiwch, wneud yn siŵr bod chi'n yfed digon o ddŵr yn ystod y dydd. Fi'n gwybod os chi'n ysgol, falle bod ddim water fountains gyda chi nawr. So newch yn siŵr bod chi'n mynd digon o ddŵr. Cerwch a fwy na un botel os chi eisiau. Wneud yn siŵr bod chi'n yfed digon yn ystod y dydd. Cofiwch bydd fideos ni ar gael ar channel YouTube a tudalen Facebook ni, a bydd hefyd ar Microsoft Teams. A wedyn bore fory bydd Steffano gyda chi am 8:30 i wneud sesiwn arall. So newch yn siŵr bod chi'n ymuno gyda Steff bore fory 8:30. A wedyn na fi weld chi dydd Gwener mwy na thebyg, sesiwn ôl ar wythnos. So mynewch beth i'r dydd. Ta-ra!